Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, aijja beci zoruri hóbor, aijja sirif Iran odde Amerika ar elakar mazé ziín Iranor saidot dec ókkol asé, musolman dec, ínor babote ziín hotá soler bái, ínor hoiyum. Bái, foila cúrut riport zián dekór bái, ehón mamala endilla hótornak mamala óigiyé dé, Middle East or mazé endilla mamala óigiyé dé bái, zibá Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu asé, íte bái dec sári giyé goi bái. Decóttu neeli giyé goi dé kiyólla hoilé, Amerikar torfóttu Iranore domki diyé bái, hamla goríbo hoiyé, abar Irane yó direct official statement jari goijjé dé, añára yó Amerikar, ar Israelor uore hamla goijjum, Amerikar ziín base ókkol asé, military base ókkol asé, sairó agottu Arobot, ínot hamla goijjum, en hoiyé Iranor torfóttu ki boyan diyé, Israelot hamla goríbo hoiyé. Amerika zodi añárar uore hamla goré dé, añára Amerikar base ot hamla goijjum, Israelor uore hamla goijjum, en hoiyé dé bái. Tó bái, Amerika hamla goríbo dé yián óite fare, hámaka hamla goríbo. Amerika zodi hámaka hamla goré dé óile, Irane yó hámaka juab dibo dé yián fura duniyai sáf gorí zane bái. Ótolla bóli yiánor dóre Amerika bái, yián tó ekkán jinis sáf gorí buzá zade, Israelor ze Prime Minister asé, íte decóttu neeli zon goré ekkán jinis sáf gorí buzá zade bái, yián óilde hámaka Amerika Israel, Iranor uore hamla goríbo bái, hámaka hamla goríbo. Étolla bóli bái, yián Irane juab dibo dé, Israelor uore hamla goríbo dé yiánor dóre Netanyahu zibá asé, íte bái decóttu neeliyóre Greece, Greece ziyán asé, Greece or mazé giyé, en hoiyé riport monot asé, uçá tó onora map dekó dé yián óilde feeling, ítar ziyán ki asé bái, feeling asé, yián óilde decóttu neeliyóre mani Greece or mazé giyé dé, riport or mazé hoór ar map loiyóre buzá zar bái, ítar feeling keéngorí kibábe mani giyé, hoçé giyé, Greece or mazé giyé bái, mamala endilla hótornak óigiyé. Onora ar, aró beci beci zoruri hóbor ókkol asé, sairó agor hóbor, ar Iranor bútore hóbor asé, ínore aró cúndor explain goijjum, yián foila cúruttu bái onora zanai di félai. Tó bái, hás gorí ore mamala endilla hótornak óiye dé bái, Saudi Arabor torfóttun Amerikare mana goijjé bái. Bilkul military action, Iran loiyóre military action no loibolla, mani Iranor uore hamla no goríbolla bóli Saudi Arobe bái mana goijjé Amerikare. Kiyólla hoilé, endilla hamla goré dé óile elakar mazé halot beca beci hótora ói zaibo, en hoiyóre bái. Hás gorí Dubair torfóttun mana goijjé Amerikare hamla no goríbolla bóli bái. Kiyólla hoilé, ziín Amerikar base ókkol asé, ín óilde Arob decor mazé. Tó Irane hoiyé dé, honó ekkán base ot zodi Iranor uore hamla goré, ze base ók goi, mani base yián zodi Qatar ot ók, base yián zodi Saudi Arab ot ók, e base ín ot zodi uçí zodi Iranor uore hamla goijjé dé, añára base ínor uore hamla goijjum. Base ín ze decót ók goi, zeto yián hoiyé bái, ehón Arob dec ókkolor mazé na base bekkín. Amerikar base, military base ókkol, ziín gáñthi ókkol asé, ín óilde hoçé Arob decor mazé, ínot zodi hamla goré dé óile Amerikaye, Amerikar ki hoiyé bái, Irane juab dé dé óile base ínor uore target gorí juab diyé. Tólla bóli bái, Saudi Arab hoindilla gorí hoiyé hoilé, military action zodi Iranor hélaf Amerika lodde hon, elakar halot beca beci hótora ói zaibo, tólla bóli ore military action no loibolla bóli ore mana goijjé. Mani military action no loile mani hotá hoiyóre dilla mamlare hól, mani ki goríbolla, hól goríbolla bóli ore kucíc goríbolla bóli Saudi Arabor torfóttu hoiyé bái. Ki Saudi Arabor torfóttu no bái sirif. Tó bái, hás gorí Arob dec ókkol hon Iranor sáñt dedde no bái, Iranor sáñt dedde dec ziín asé ínor babote onora hoiyum bái. Kintu onora só, sirif Saudi Arab no bái, onora só, ziín Gulf country ókkol asé, zere mani Saudi Arab, Oman, baade endilla aró ki ókkol asé bái, Gulf country ókkol asé, Dubai, Qatar, mani aró ziín elakar mazé dec ókkol asé, Gulf country, mani dec íne bái hás gorí ókkol mani ki goijjé hoilé, mani mana goijjé. Mani añára hoddé hondilla añára Amerikare Iranor uore hamla goríbolla bóli ore añára decor meçire bilkul estemal goittó no dim. En hoiyóre bái, Arob dec ókkole ziínor mazé Amerikar base ókkol asé, dec íne mana goijjé, mesalor torfé mani Dubai hoiyé, Qatar hoiyé, endilla Oman, endilla aró ziín Gulf country ókkol asé, musolman country, ziínor mazé Amerikar base asé, e musolman dec íne hoiyé dé hondilla hoilé Amerikare Iranor uore hamla goríbolla bóli añára decor meçire estemal goittó no dim, en hoiyé dec íne mana goijjé bái. Kiyólla mana goijjé dé? Ó Iranor hotá honnán hoiyé, musolman ze zeçé ók, ze zaga elakattún añárar uore hamla óibo, e military base yiánor uore target gorí hamla gorá zaibo, hoiyé tólla bóli ehón Arob dec ehón beca beci dhorar bái, Arob dece tólla bóli agottú lóti hondilla gorí hoiyé hoilé Amerikare bilkul añárar meçire estemal goittó no diyum, en hoiyé bái. Arob dec ókkole ze military ókkol asé, Gulf country ókkol, Arob dec ókkole yó hoiyé dé hondilla mani Iranore mani cánti goijjé dé, mani añárar decor meçire Amerikare estemal goittó no diyum, Iranor uore hamla goríbolla, en hoiyé bái hoiyé. Kintu bái, zeén ók, kintu bái, Amerikaye manibo de biccác no, onora aró riport ókkol asé, onora fúnile buzí faribá. Tó bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor bolte, bái, yián loi aró sáf gorí buzá zar, endilla sobse dhoóñr Amerikar zeén base asé, military base, base tó fottí Arob decor mazé ekkán diyan endilla asé, kintu ér bútore sobse dhoóñr military base ziyán asé, yián óilde Qataror mazé bái. Tó bái, étolla bóli bái, Amerikar torfóttu hoiyé dé hondilla hoilé, Qataror mani military base sobse dhoóñr asé, yiánor mazé manúic ókkol asé, ín mani ki goró, ín neeli zagói. Mani ín Qataror base or dhákottún yá bútore zun personal manúic ókkol asé, ín neeli zaibolla bóli Amerikar torfóttu hoiyé bái, kiyólla hoiyé dé? Kiyólla hoiyé hoilé óite fare Amerika hámaka Iranor hamla goríbo, yá bade Amerika Iranor juab de dóile, illa base ókkolor uore hamla gorí dóile public manúic mara zaibo bóli Amerika yián hoiyé bái, Amerika hoiyé dé hotá yián ore. Base or atafacóttu manúic ókkol lori zaibolla bóli bái. Yá bade bái, hás gorí ore Kotoror torfóttu official statement jari goijjé báin. Kotoror torfóttu official statement jari goijjé, onora official statement yián soó. Yián ammá hoiyé dé, zin sairó manúic ókkol asé, inore añára lari félair, kiyólla hoilé, añára decór manúic ókkolore hefazot gorí, Kotorore lari félai dibo. Amerikar base or sairó manúic ókkol, bútore manúic ókkol zin asé, public manúic ókkol, endilla manúic ókkol zin asé, elagala asé, ítarare báin dure gorí félai Amerikar air base ottu, kiyólla hoilé. Tobe Amerikai hotá yián hoón mani, Amerikar torfóttu notice yián jari goijjé dé hondilla hoilé, Amerikar ziyán base asé Kotoror mazé, yiánottú báin manúic ókkol lori zaibolla Amerikai hoiyé dé, Irane hoiyé dé no. Te yián mani saf gorí buzá dé Amerikai hamla, hámaka hamla goríbo, hamla goillé Irane yó zodi hamla goré dé óile, toi public manúic ókkol mara zait fare Kotoror, yiánolla bóli loittó. Toi yiánottú ekkán zinis saf gorí buzá dé Amerikai hámaka hamla gorí fare Iranor báin, ze honó time or mazé gorí fare. Onora hailla report ot hoiyí mamala endilla serious, beci serious ói giyé báin, beci serious. Iranor ze honó time ot hamla óit fare báin. Arob dece engori mana goillé yó manibo dé biccác no lager. Amerikai kiyólla hoilé báin Donald Trump ziba asé, íte óilde beci dhoóñr gunda, íte ar zonor hotá no fúne, íte nizorttú zeén mone hoó eén goré dé báin. Beci dhoóñr gundagiri gorí íte. Íte Venezuelar uore hamla gorí beci mazé zin opposition leader ókkol asé, opposition parliament member ókkol asé, ítarattú dé fusár no goré báin. Amerikar kanunor mazé honokkán decóre honokkán bec kessú gorá foré dé óile opposition leader ókkol zin asé, parliament member ókkol asé, inottú báin ki vote luwa foré. Donald Trump e Venezuela loire, Venezuelar president ore mane ki bola, Venezuelar uore hamla goríbar agottún illa yar mazé boiyér, parliament or mazé boiyér báin, MP ókkol zin opposition MP ókkol asé, inottú fusár udda no gorí, íte Venezuelar uore hamla gorí, íte illa goddar báin. Te íte Iranor uore ze honó time ot hamla gorí fare báin, íte to zeén mon sá, eéñtte hamla gorí fare. Mamala eddur hañsá aigiyé dé báin, onora report ekkán só. Te báin mamala eddur dhaka aigiyé dé, onora report yián sailé buzí fariba báin. Trump ore endilla Amerikar military zin ki ókkol asé, íne báin Trump ore list diyé dé, Iranor uore añára 50cán zagar uore hamla goijjum engori báin. Target diyé dé mani Iranor uore hamla goillé 50cán zaga direct Amerikai zin hamla goríbo dé military ki asé báin, giya ókkol asé, ítara beci dhoóñr uggwá meeting goijjé Amerikar bútore. Donald Trump or dé fúañti miliyóre zin dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé, military commander ókkol asé Amerikar, ín loire báin meeting goijjé, meeting or mazé zin Amerikar military ókkol asé, tará báin map diyé dé. Mani Donald Trump ore list diyé dé 50cán zagar mazé target gorí gorí hamla goríbolla. Ér bútore zin ki asé báin, Iranor rajdhánir mazé, Teheranor mazé zin IRGC r military base ókkol asé, endilla alok alok. Buijjó né bái, endilla 23cán IRGC r ki ókkol, dhoóñr dhoóñr military base ókkolor uore target gorí hamla goríbolla buli re. Ar endilla aró alok alok zagar mazé nuclear facility, bout sis ókkol asé, ér bútore IRGC 23cán IRGC dhoóñr dhoóñr military base or target gorí hamla goríbolla buli hoire 50cán target Donald Trump ore Amerikar military ókkole Donald Trump or átot diyé, mani añára 50cán zagar mazé hamla goijjum engori báin. Sirif báin time man baki táigiyé dé, Amerikai hamla hoóñtte goríbo, sirif yián táigiyé dé báin. Hamla target hondhé hondhé hamla goríbo, keén keén gorí goríbo, ín sáre bekkín ready gorí félaiye Amerikai. Iranor uore hamla goríbolla buli sirif hamlar tarik hotá táigiyé dé, mani folan time ot tuáñra hamla goijjó. Óite fare tarik hoi félailé fare. Mesal military re hoi félailé fare tuáñra folana, mesal, 2 din bade, aijja 5-6 baze hamla gorí di félaiyo. Óite fare military re hotá yián hoi félailé fare bái, óite fare hoi félaiye ar hísab mazé, eto dine military re mani hoi félaiye tuáñra folana time ot hamla goijjó, hoi félaiye. Sirif duniyar muúntu mani aijjó foijjonto report no aiyé dé, óite fare bútore bútore hoi félaiye fán lager báin. Kiyólla hoilé onora só target óite military commander ókkole ki gora, meeting gora, sáre bekkín toiyari gorí félaiye báin. Bekkín toiyari gorí félaiye, sirif hamla gora yián ekkán baki asé dé, sirif hamla gora yián ekkán baki asé dé. Onora report zin dekóra, ín loi saf gorí buzá zar, sirif hamla gora baki asé dé, ar ki bekkín toiyari gorí félaiye Amerika Israel e. Te báin arekkán sobse beci dhoóñr ar zoruri hóbor, onora ziyán dekóra, yián óilde satellite loire goijjé dé sóbi uottú. Tobe satellite or sóbi mutabek zin Amerikar zin ki ókkol asé bái, military base ókkol asé elakar mazé, Iranor side ot Arob dec ókkolor mazé military base ókkol asé, ín or mazé báin satellite or uottú sóbi loi sailé báin, ére kessú hátiyar ókkol engori bec dehá no zar báin. Toi báin Iranor, mani Iranor torfóttu buzá dé hondilla hoilé, Amerikaye submarine ottu hamla goríbo, mani fanittu hamla goríbo. Mesal ottu fanittu hamla gorí dile Iranottú juab dite honó Arob decor uore hamla gora no foribó. Mesal, Amerikaye zodi military base ottu hamla no goré dile Iranor uore, Irane honó military base or uore target gorí hamla no goríbo. Tobe fanittu zodi submarine zin asé, inottu zodi hamla goré, to Irane bái ki goríbo? Submarine or uore hamla goitte Iranottú duk óibo. Yar bade bái Arob decor uore mane ki hoibo, honó ekkán Amerikar zoriya mane Arob decor uore hamla ódde óile Amerika loi Arob dec loi óite fare bec kom óite fare, anbon óite fare. Ótolla buli bái Amerika óite fare policy gorí uore submarine ottu zodi hamla goré dé óile, ballistic missile loi submarine ottu zodi direct Iranor uore hamla goré dé óile, Iranor beci sá luksan óite fare bái. Onora ziyán añí report hoidde asé bái, Iranor report, Iran Observer hoire ziyán report asé, onora Iranor report ókkol mazé leké dé bái. Óite fare Iranor report ókkol zodi yián leké dé óile óite fare Irane bout toiyari goríbo submarine or uore hamla goríbolla buli. Kintu bái Iran ekkán ham goríbo, yián ki fare né? Iranor uore zodi Amerika zodi sabmarinottu hámla goré dé, Irane ódode sabmarin inor uore hámla gorí failleyó no failleyó kintu Irane Israelor uore hámla gorí dibo bái. Israelor uore Irane hámla gorí dibo. Kiyólla hoilé Irane hoi fare. Iín asól hámlar fisé Israel. Asól kintu Israel ehón ebbe nizam Amerikare muntu aní diye. Iranor foreign minister zibá asé bái, íba officially statement essá táke jari goijjé diya. Íba nize baze hoódde hondilla, hár uggúa jongor mazé Amerikare Israele agottú tani aní. Mani Israele jongor mazé Amerikar goddona saidore tani muntu aní gorí zagói za. Zilla niki yar age goijjé, yar asé gorér. Latat gorát asé. Yar endilla óiye dé bái nuwa. Buijjó niya? Toi Amerika Israel nizam. Amerika loi Iran ehón borabor endilla soler dé thaimor mazé Israel nizam. Toi Israelor prime minister kiyólla decottú neille yián hoilé Israele hoi fare. Amerika zodi Iranor uore hámla zintú goríbo gorók, military base ottu gorók, ya submarine fanir bútottu gorók, óileyó kintu Irane sirif Amerikar base or uore juab dibo dé no, submarine or mazé juab dibo dé no. Israele hámla no goilleyó direct Irane Israelore target gorí hámla goríbo. Kiyólla hoilé asól moksód ódde Israel, asól ducmon ódde, asól uskai doiya ódde Israel bái. Israelor zoriya mamala iín ódde, tóile Irane direct target gorí Israelore hámla goríbo. Etolla dhore Netanyahu decottú neille Greece or mazé giyé goi bái. Onora yián buzi faijjó buli acá gorí, yián buza foré dé hotá. Etolla halot beca beci hotornak. Onora aró só Iranor sáñte dilla kissú hóbor asé, onora iín fúni, fúnaiyum. Agottú onora só bái report, Iranor report or mazé hoiyé dé bái, buijjó né, satellite or uottú sailé Iranor ze military base ókkol asé, iín añára hátiyar etobor dahá no zar. Age zendilla asíl, yáttu aró ekkán sal turu añára barai beca beci no bara. Toi yiántu ekkán andaz gorér dé Iranor media ókkole, Iranor sorkare, óito fare Irane military, sorry, Amerikaye Arob decor ze military base ókkol asé, iínorottu hámla no goríbo. Óito fare submarine fanir bútottu ba hámla goríbo. En hoiyóre mani ítara uggúa andaz gorér bái. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, házir onorá Iranor foreign minister ottu hotá ziyán hoiyé yián bái, yián onorá aiccé. Toi bái, onorá só, dhola ekkán ziyán tolottú leká asé, yián óilde Iranor, házir Iran homor, Israelor minister ókkol yátoba dhoóñr uggúa politician óit fare Israelor bái, ítarar ottu hoóde hoóde Iranor mazé hon zin dhoóñr dhoóñr leader ókkol asé, mori giyé goi, mani military zin commander ókkol asé, mara giyé, hon Iranor mazé beca beci mara giyé. Toi tuáñra zin protest gorédde manúic ókkol asé, mani uskai dedde, Iranor mazé zin protest gorédde manúic ókkol asé, inore uskai dedde. Toi ítara zun asó ya, ítara ehón hátiyar loi agagura fakkar, kiyólla hoilé zin maroiya asé, ítarare beci mori giyé de tolla buli. En hoiyóre bái hotá ókkol, illa boyan ókkol der, uskai ókkol der bái. Toi bái tweet yiánore bái Iranor ziba ki asé, endilla foreign minister asé, ítara bái retweet goijjé. Mani tweet yiánore loiye, yá bade uottú Iranor foreign minister leikké de, ken hoiyóre hoilé, toi illa hás goríyore Amerikare ze honó thaimor mazé, lorair mazé hámica thaniyóre Israelor muntu aní de. En hoiyóre hoiyé, yá bade hoiyé de añárar rasta mahón, añárar decór rasta rasta hon lou, lou báñcir, lou báñcir. Zin ki ókkol bái protest ókkol gorédde manúic ókkol asé, inor wajah óilde Amerika. Amerika de Israel. Amerikattún buzá foribó de, ehón zin ki ókkol asé, manúic ókkol mara zadde asé, in kiyólla mara zar. Mani Israele bái hás gorí hátiyar ókkol sur gorí gorí Iranor border cross gorí gorí Iranor bútore gólaiye bái. Israelor Mossad jasus ókkol zun asé, hátiyar ókkol gólaiye, zin loiyóre manúic ókkol bái hoçé marer, Iranor bútore marer. Mani uitar hotá ziyán asé, yiánore hoiyé de bái no de. Amerikattú buzá foribó Iranor mazé zin ehón lou báñcedde asé, in kiyólla báñcedde. In kiyólla báñcedde, in ruká foille ki gorá foribó, in Amerikattú zana foribó. In hoçé zaile mamala in rukibó de. In óilde bái Israelor zin Mossad jasus ókkol asé, ine hátiyar inore Israelor bútore gólaiye. Iranor bútore gólaiye baade bái Iranor zin ki ókkol asé, jasus ókkol asé, Iranor decót jasus ókkol asé, Israelor de Amerikar loi hás gorí ítara bái hátiyar in diye bái. Ítara pablik ókkolor hámla goijjé de. Te hámla goijjé ya, hámla goijjé de óile manúic ókkol beca beci mara giyé bái. Ótolla hoódde. Gúra ere hotár, mani uitar hotár Israelor minister ókkol nize bade accept gorédde Iranor bútore hátiyar ókkol loi manúic ókkol gúrer. Hátiyar ókkol loi Iranor bútore manúic ókkol gúredde in kiyólla hoi fare de Israelor neta ókkole kiyólla hoilé hátiyar in Israelor de Amerikaye diye de manúic inor átor mazé. Israele diye de. Ótolla buliyóre manúic ókkol zin mara giyé, in óilde ítarar hátiyar in loi mara giyé de, ammá sobutor. Israele diye, Israelor hátiyar loi manúic ókkolore ítara marer de. Yián sabut óiye. Toi bái, zin protestor namor Iranor mazé hámla ókkol soler bái, inor zoriya onora hoi faro, endilla 17 uore Iranor security force ókkol mara giyé bái. Police, IRGC group or commander ókkol beca beci mara giyé, 17 uore foijjonto bái, endilla security force ókkol mara giyé. Toi bái, inor jonadar mazé 10,000 foijjonto uore beci manúic, mani tara jonadar mazé manúic házir óiye bái. Zin security force ókkol mara giyé, inor jonadar mazé 10,000 uore manúic ókkol ki bái házir óiye bái. Te házir óiye bái, ekkán report onora ekkán hotá buzai di. Báin, Iranor mazé bóle 92 miliyon foijjonto manúic asé. 92 miliyonor uore, yáto 5 miliyon uttore holla. 92 miliyonor uore foijjonto Iranor mazé ila pablik manúic asé. Ér bútore báin sirif 1 miliyon bóle manúic, 1 miliyon manúic protest gorédde. Iranor ziín ki asé báin, supreme leader asé, IRGC asé, Islamic regime asé, íbar hélaf bana hodún báin 1 miliyon, aró 91 miliyon manúic Iranor regime zibá asé, supreme leader ore support gorér báin. Onorá report muúntu, onorá hóbor saidó, añí report muúntu no fai, report muúntu aní no fari. Kintu báin, yián asóle sóiyi. Yián report sóiyi. Toi bana 1 miliyon manúice Iranor regime ore honó félai di no faribó báin. Kintu Amerika Israele ziín pablik ókkol ki goré de, dhóbare de manúic ókkol asé, dhóbare de, kiyólla dhóbare de, ín Amerika de Israel tu thiañ hái háire dhóbare de. Ítarare dine 100 dólar thiañ der. Amerikattú de Israelottú 100 dólar eddine. Mane protest gorón, mosjid fúrai diba, báñgiba, oin dórai diba, guli mariba, ín goró dóile tuáñrare eddine 100 dólar thiañ dibo, ín hoiyé. Toi 100 dólar thiañ far dóile bái no goríba. 100 dólar Bangla 12-13 házar thiañ, eddinor mazé zodi Bangla 12 házar far dóile, toi bái hámaká neilor protest to hámaká goríba. Endilla protest gorédde. Buijjó né bái? Bana 1 miliyon foijjonto óibo de bái manúic. Toi bái aró 91 miliyon Iranor regime or fúañti. Toi honótte Iranor regime zibá asé, íba change goitté beca beci muckil óibo. Kintu báiyain, ziín manúic ókkol 1 miliyon neiliyóre protest gorédde asé, ítarar bána diyóre, ítarar bána, ítarare marer dórer, en hoiyóre bána diyóre Amerikaye Israele Iranor uore hámla goríbolla kucíc gorédde bái. Onorá ziín report ettún fúinno yá, ín óilde pablik manúic ókkolore ziín hoóde cánti lagile, cánti lagile protest gorédde manúic ókkol asé, ínore hoóde Iranore mari félar. Ótolla bóli añára ki gorídde? Iran, mane manúic únore basaibálla bóli hámla gorédde. Manúic únore basaibálla bóli hámla gorédde bóli. Honnún bóle cántilla protest gorédde, zune báin 17 security force mari félaiye. Zune báin 500 foijjonto mosjid fúrai di félaiye. Házar házar Kuran fúrai di félaiye. Buijjó né báin, hospital. Buijjó né báin, ki? Hospital. Ar endilla mosjid, bank ókkol, military force ókkol onorá yar age hoiyé, ín bekkín fúrai di félaiye. Buijjó, guñça guñça market fúrai di félaiye báin. Ín bóle cántilla protest gorédde báin. Ín cántilla gorédde no. Ín óilde Amerika de Israele zeén hoór eén gorédde. Etolla bóli Amerika de Israelottú duk lage, ítara zodi mare dile Amerika de Israelottú duk lage. Kiyólla hoilé Amerika de Israelor ham gorédde manúic ódde no báin, Irane zodi mare dile ekka ítarattú duk no lage báin. Toi ínor bána diyóre Iranor uore hámla goríbolla bóli fúra toiyari gorí félaiye Amerikaye báin. Toi báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor báin, Iranor mazé e hálot ziín soler, e hálot inor zoriya báin Iranor mazé bóle báin net fúrafúri bondó gorí diyé, bondó gorí diyé de bóle báin, endilla 132 gónta, mane 132 gónta foijjonto de Irane sáf gorí internet Iranor mazé bon gorí félaiye báin. 132 góntar mazé 6-7 din óit fare báin, 6-7 din foijjonto already Iranor mazé sáf net bon gorí félaiye de. Kiyólla báin hoilé, baár decóttu báin tula ókkol ziín der, ín zodi Iranor pablik ókkol ziín ki ókkol asé ba Iranor ducmon ókkol protest gorédde asé, úne zodi fúne báin baár decóttu uskai der de ín, toi báin ki óibo? Ítara aró ki goríbo? Iran, ítara aró ki goríbo? Endilla hámla zulum ókkol goríbo, fúrai dibo, dóngco goríbo, maribo, guli maribo, bout ham ókkol goríbo. Etolla bóli internet bon gorí diyé. Yar bade báin Iranor security force ókkolottu ziín mane tarare rukíbolla bóli ziín hámla ókkol goré, ínore video ókkol solaibo, buijjó né báin? Toi endilla endilla goitté goitté social media mane aró mamala betal ói zaibo. Social media zoriya etolla bóli Irane sáf gorí net internet ore bon gorí di félaiye de 132 góntar. Mane 6-7 din foijjonto sáf gorí internet bondó. Iranor mazé honó internet no soler. Endilla Elon Musk or Starlink zibá, suruha Starlink zibá asé, íbare solaibolla Starlink íbare kucíc goijjíl, Irane íbare block gorí di félaiye satellite loi. Toi báin, ekkán hóbor óilde Iranor zibá ambassador asé giyé, UN or mazé, íbar torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, mane Amerikaye, Donald Trump e endilla ziín ki ókkol asé, endilla Iranor mazé endilla ki ókkol gorér, endilla Iranor mazé ziín zulum ki ókkol gorér, mane violation ókkol gorér, manúic ókkol warning gorér, ítarar bána diyóre, mane Iranor mazé military loi hámla goríbo hoi dómki ókkol der, en hoiyóre báin UN or mazé complain goijjé. Hone? UN or mazé zibá Iranor envoy asé, official asé, íbar torfóttu UN or mazé complain goijjé de Donald Trump e military action loibo hoiyóre dómki ókkol der, en hoiyóre. Kiyólla hoiyóre, kiyór baza diyóre, ó, manúic ókkol ziín asé, ítarare mare, yíanor baza diyóre, Iranor uore hámla goríbo hoi military dómki ókkol der, en hoiyóre báin UN or mazé complain diyé báin. UN ore to Amerikaye bilkul no mane báin. UN ore bilkul no mane Amerikaye, to asé asé complain diyé. Toi báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor báin, hóbor yián fúnte onoráttu haillari beci saf óitte. Onorá endilla no sódile haillar hóbor goi hámaká saiba. Toi báin, hás gorí China, Russia torfóttu reject goijjé, inkar goijjé de Amerika eggúa zibá tariff lagaiyé, Amerika eggúa zibá tariff lagaiyé, tax lagaiyé, Iranottú zodi honó dece zodi ki goré dile, sódori goré dile, mane ar Amerikaye hoódde 25% tax diya foribó dec yíanottú, en hoiyóre báin ziyán tariff lagaiyé, yíanoré báin China de Russia báin reject goijjé. Mane ki hoiyé, keén hoi reject goijjé en hoilé, mane endilla añára Iran loiré ki gorát tákiyum, endilla sódori gorát tákiyum, ar Amerikar torfóttu zibá 25% tariff lagaiyé Iranor uore, Toi añára inoré no mani, añára inoré inkar gorí, hoi báin Iranore support goijjé, mani Iran loi añára sodori gorát tákiyum, Amerikar hotáre añára dhoraiyóre Iran loi añára sodori bondo goijjum. En hoiyóre báin Racia de Cainaye saf gorí inkar goijjé báin. Mani ibá hondilla onora háille buzái, mesal Cainaye Amerika loi ki gorér, sodori gorér. Te Cainaye zodi Iranottú ki gorér dóile, malfottor kiner dóile, Cainaye zin Amerikare mal besedde asé, inor uore 25% tax lagai dibo, en hoiyóre hoi dibo. 25% tax lagai dibo, ze hono dec Iran loi sodori gorér dóile, endilla hoiyóre hoi dibo. Te báin, endilla last report. Te báin, video gán beci beci lamba ói giyé, onorattú maf sai. Te báin, hás gorí añár ekkán sob somoi ekkán dilor mazé táke de hondilla. Hono boitta cúndor gorí explain gorí faille toi bála lage. Mone hoile furo saf, mone hoile 100 maincé souk. Buzón bái? Mone hoile 10 zon maincé souk. Furo saf son, no son, yián báin onora ektiyar, onora to hoi faro, añár gín alok alok hóbor, hono ekkánoré, hono gaye gaye, gaye gaye, hono laga hon gaye gaye táki de no. Fura Middle East or hálot fottekkán jinisore buzái. Onora buzi faijjó buli acá gorí, añár ekkán sob somoi ekkán jinis dilor mazé táke de. Furo saf buzái faribálla buli cúndor gorí lamba óileyo. Kintu báin, añí ze video gín sai de así, onora no uddúa saiba. Mura 1 gonta, adá gonta, endilla endilla saiyóre báin, beca beci mur háiyore, añí hóbor loiyóre, ento tura gorí onorare hoi de báin, dine din sai bade, onora 10-20 minit explain gorí di. Mulla mulla loiyóre, ar beca beci hóbor ókkol asé, kintu onorare añí hoi no fari, lamba ói zargói de añára. Te báin, aijjar hóbor loi eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci gorí comment hoiba, hoi aiba. Te báin, onora añár video gán dekó dóile WhatsApp or mazé ze zetará faro tará share goriba, ekzonore faro group ot faro share gori zaiba. Onora añár torfóttu yián olla buli request yián goribolla buli. Aijjar hóbor loi eddúr bái, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci gorí comment hoiba. Assalamu alaikum.